Með því göfugasta sem hægt að gera að færa eitthvað sem ónýtt til nytja. Þetta á sérlega vel við illafarið land. Því miður nóg af illaförnu landi á Íslandi og þarf ekki einu sinni að leita upp til hálendisins til að sjá það. Neðan þeirra línu sem nú skilgreint sem skógarmörk eru alls 12.400 ferkilometrar af auðnum. Svörtu svæðin á kortinu eru gróðurlítil eða gróðurlaus svæði á láglendi og ná yfir 12% landsins. Eyðimerkur á láglendi. Þau svæði eru rofin eða ógróin vegna þess að gróðurinn þoldi ekki það sem á hann var lagt, miðað við ríkjandi aðstæður. Undir viðkvæmri gróðurhulunni var rofgjörn og öskurík mold, gljúft undirlag. Hér komu flóð í jökulfljótin, leysingar gátu verið miklar, öskufók fylgdi í kjölfar eldgosa og á margan annan hátt mættu náttúruöflin á landinu. Það voru þó ekki náttúruöflin sem eyddu gróðri landsins, enda var landið að mestu gróið við landnám. Álagið sem olli gróðurýrnuninni var búfjárbeit. Þær auðnir eða eyðimerkur sem við þekkjum á láglendi Íslands eru til af því að gróðurinn sem þar var þoldi ekki skógleysið og beitarálagið. Gróður litlar auðnir gefa lítið af sér. Þær standa því illa undir þeirri framleiðslu sem vænst af þeim, sem víðast hvar framleiðsla kindakjöts. Framleiðsla á slíku landi á allan hátt ósjálfbær og afrakstur af hverjum hektara í mestalagi mældur í einum til 2000 köllum á ári. Víða hafa auðnir verið friðaðar fyrir beit, grasi sáð og áburður borin á. Þá hefst gróðurframvinda sem getur orðið til þess á löngum tíma að landið verði vel gróið. En veikleikar landsins sem hér voru nefndir í upphafi eru enn á sínum stað. Rofgjörn mold, gljúft undirlag, óblíð veðraöfl og eldvirkni. Sé ætlunin að nýta þetta land aftur af krafti til beitar er engin von til að það þoli álagið frekar nú en það gerði í öndverðu. Auðvitað má viðhalda beitarfriðun og stuðla að því að sá gróður myndist sem borist getur á hvert stað af eigin ramleik, oftast birkikjar og víðiflákar eða enn lágvaxnari gróður svo sem lyng. Slíkt land lífríkt og fallegt og þar lítið jarðvegsrof. Af slíku landi þó ekki fjárhagslegur ávinningur. Það ekki nytjaland nema þá til að draga úr öskufóki. Og við mennirnir þurfum að hafa í okkur og á. Hjá því verður ekki komist að nota umtalsverðan hluta landsins til að afla tekna, skapa íbúum landsins lífsviðurværi. Reynsla undanfarinna ára sýnir að með góðu móti hægt að græða upp auðnir með nytjaskógi. Við getum með öðrum orðum framleitt timbur á eyðimörkunum okkar. Nægjusamar tegundir eins og lerki og stafafura vaxa ágætlega á melum og sandsvæðum. Þetta lerki vex á Hólasandi norður af Mývatnssveit og undraverður árangur hefur raunar náðst með birki líka á þingeyskum söndum. Og hér var einu sinni malarnáma. Lerki sem gróðursett var í malarnámu á Hallormsstað fyrir 40 árum er orðið 10-12 metra hátt og hefur þegar gefið timbur úr grisjun til framleiðslu girðingastaura og verðmæts viðarkurls sem selt dýru verði til kísilmálmvinnslu. Þar sem áður var örstnauður melurinn, berskjaldadur fyrir veðri og vindum, stefnir í að verði 20 metra hár timburskógur þegar trían ná 80 ára aldri. Á undanförnum 20 árum hefur lerki verið gróðusett í mela víða land og á flestum þeim stöðum stefnir í sömu átt. Hér sjáum við uppvaxandi nytjaskó á mælivöllum á Jökuldal. Stafafura gróðusett í gróðu land hefur verið að sá sér út yfir nærliggjandi svæði og þá helst þar sem lítill gróður fyrir. Þessir ungskóar sýna furðumikinn þrótt og lofa góðu framtíðina. Eftirtektarvert hve miklu beinvaxnari og þokkafyllri sjálfsánu fræplöntunar heldur en þær gróðursettu. Á söndum Skarfaness í Landsveit, vikrum Þjórsárdals og malaraurum víða land nytjaskógur af stafafuru að breiðast út af frægi þar sem áður var örfoka land. Í Bolholti á Rangárvöllum uppvaxandi timburskógur af furu, lerki og fleiri tegundum þar sem áður var svart sandhaf. Jafnvel tegundir sem taldar hafi verið þurftafrekar, einkum Alaska Ösp og Sitkagreini, hafa sýnt ótvíraða tilburði til að mynda timburskóa á auðnum. Á Markarfljótsaurum, þar sem áður var gjörsamlega gróðurlaus möl, snauð af lífrænu efni, vex nú tvítugur asparskógur,
sem 50 mun gefa brúttóverðmæti upp á 2 miljónir króna á hektara. Á svipuðum slóðum á þverarauðrum við Múlakot er einn elsti landgræðsluskógur landsins ræktaður í fyrstu lúpínubreiðu landsins og sýnir hverju hægt að ná fram með samspili lúpínu og trjáa. Í landi Reykjavíkurborgar og nágranna sveitafélaga eru víða skógar sem uxu upp á örsnauðum grjótmelum, svo sem skógurinn í Öskjuhlíð. Ýmsar leiðir má fara til að græða upp örfoka land, en sú öflugasta er að rækta skóg. Sú landgræðsla sem felst í skógrækt er auk þess varanleg, að minnsta kosti að því marki að hún mun ekki eyðast í næsta öskufoki. Auk alls annars ágóða getur skógrækt á örfoka landi skilað verulegum fjárhagslegum arði og þar með gert ónýtt land að nýtjalandi. Auðn sem nú gefur af sér fáeinar krónur á hektara með búfjárbeit gæti orðið að nýtjaskógi sem gefur af sér milljónir á hektara, veitir fjölda fólks störf og treystir byggð í landinu auk þess að hlífa jarðvegi fyrir eyðingaröflum framtíðar.